Ho nyob li kuv yuav los tham txog ib qho xov xwm nyob rau ntawm lub tsev no rau nej ib tsoom mloog sawv daws tau paub tau pom ne yom. Lub tsev ntawm no yog peb ib tug phauj laug lub tsev yom. Nim no tus phauj ntawm no nws kuj nrauj txiv los tau ob peb xyoos no lawm thiab yom. Tus phauj ntawm no nws yeej ib leeg ib txwm mus ua teb ntau na, nws cov me tub me nyuam los lawv kuj tsis tshua pab yom, tus pab los tus pab heev dua ntawd ces yog tus ntxhais thiab ib tug tub yau xwb yom. Raws li cov tub hlob thiab ib co tub yau ntawd ces nws yeej tsis kam mus pab tus poj laug ntawm no ua teb li na. Tus poj laug ntawm no mus ua teb nws kuj tau sim siv txog txoj kev tuag xwb yom. Ces poj laug nws kuj tau los nyob pem tsev no thiab, thaum mus nram teb ces nws kuj ib leeg mus pw xwb thiab yom. Ces tus poj laug no nws mus pw nram teb nws kuj tau ua npau suav hais tias nim no yog nws cov tub hlob thiab ib tug tub nrab ntawd yom. Tej thaum ces kuj ua tus tub nrab, ho tej thaum kuj ua tus tub hlob los mus nrog tus phauj laug ntawd pw yom. Nws hais rau tus phauj hais tias nws ua rau dab ntub npau suav mas nws kuj tsis hu ua niam yom. Nws kuj tau hais tias, koj ib leeg xwb es koj tsis tau luag ces kuv tuaj ua koj luag pw. Nws kuj tau hais li ntawd rau tus phauj lawm yom, ces tus phauj kuj tsis tau teb li cas thiab yom. Ces ua cas tsim dheev los no ho yog dab ntub npau suav yom. Nws kuj ua npau suav ntawd tau ib ntus na. Ces pw tom qab los nws kuj ua npau suav tias yog tus tub hlob tuaj thiab, qab los nrog nws pw li qub li ntawd thiab. Ces nws kuj mus tau mus saib xyab na. Saib xyab ces kuj hais tias yog tus poj ntxoog nyiag khaub ncaws no na. Tus poj ntxoog ntawm no nws yog ib tug txiv neej no na. Hais tias tus phauj ntawm no nws kuj kho siab, tus poj ntxoog ntawm no nws kuj tau los yuj yom, thauj lub tsev ntawm qab khav no rau pog sab tod. Ces tus tub hlob nyob pem tsev no ntau xwb yom, tus tub hlob lub hnub los nws kuj pw thiab, tsaus ntuj los nws kuj nyob nws kuj pw ib leeg ntau xwb thiab yom, rau qhov tias nws tsis mus ua nrog lawv ua teb, nws nyob yug nyuj pem tsev no thiab. Ces muaj ib hmos na has ua cas tus tub hlob no pw, ua cas neeg twb pw ntsiag tag lawm na yom, ua li cas xyov yog tus tub hlob ntawd tseem zaum los sis yog nws pw no na yom. Ces nws kuj tau hnov hu ob suab hais tias Maiv, ntsiag zog ib pliag, rov qab hais tias Maiv no thiab yom. Ces tus tub kuj xav tias, ab, yog Hmoob los ua cas li, ua cas hu kiag ob suab ntawd, ua li cas cia li ntsiag mus tos xwb. Ces cov qhov tsev, nws hais li ntawd mas tus tub nws pw rau sab txaj tom lub tog tsev puab lub hoob nab ntawm no na yom, ces ho puab rau sab nrad. Ces nws sab nraum no nws kuj yog qaim qaim hli thiab na, ces xyov nws piav li ntawd tsis nco noog hais tias yog tua teeb lawm los tsis tau yom. Ces tus tub hlob ntawd nws kuj pw tab sis nws kuj ntsia raws cov qhov tsev, lawv cov qhov tsev no lawv xov ntsa tab sis ua thau qhov loj loj yam li nej pom ntawm hoob nab no thiab yom. Nyob sab nrad los lawv kuj pom ib yam thiab. Ces tus tub ntsia kiag ntawm qhov tsev no ua cas dawb liam dhau plaws rau tod lawm. Ces tus tub poob siab nthav tias, ua, zaum no ces ntshe tsis yog neeg lawm, tej zaum ntshe nws yog poj ntxoog lawm xwb lauj. Ces tus tub poob siab li ntawd na. Tab sis qhov kuv hais no nyuam qhuav yog xyoo tag kiag no thaum lub sij hawm es lam lam nplej, cov nplej yuav pib paim plab zom zaws ntawd kiag ntag na. Qhov kuv hais poj ntxoog los yuj tus phauj laus ntawm no na. Ces dhau qhov no mus lawm ces muaj ib tug txiv neeb, nws tuaj ua neeb kho peb niam pog yau thiab lawv peb ib cuab kwv tij ntawd thiab niam pog hlob lawv ntawd tuaj kho ces tus phauj laug no kuj rov qab kom tus txiv yawg ntawm no saib. Ces tus txiv yawg ntawd hais tias yog nws seev seev kho kho siab es tus poj ntxoog ntawd tsis muaj teej muaj tug, es tus poj ntxoog ntawd thiaj xav los nrog nws nyob, yuav tos nws mus no. Tab sis thiab tus phauj laug ntawd na yog lub sij hawm ntawd tus phauj laug ntawd nws muab ntxhua ris tsho los nws muab ziab rau ntawm qab khav no lawm tod, ces nws lub tsho xim liab dub liab tseb tsawv na yom, ces nws lub tsho ntawd kuj tau ploj lawm na. Ces tus txiv yawg, phauj laug ntawd kom nws saib xyab ntawd, tus txiv yawg hais tias tau luag qem tau koj ntsuj los luag twb nqa tau koj ib qho khoom lawm lauj, ua puas pheej lawm no. Ces nws nug hais tias koj puas tau muaj yam dab tsi ploj li? Ces tus phauj laug ntawd nws kuj ris tsho hnav ua teb na yom, ces nws kuj cib ntsoov hais tias cas nrhiav tsis pom lub tsho ntawd lawm yom. Ces tus phauj laug kuj tau hais rau tus txiv neeb ntawd hais tias, ub, yog lawm, nim no kuv muaj ib lub tsho sim tau ploj lawm lauj, thiab ib daim tiab thiab na, kuj tau ploj lawm thiab, hais li ntawd. Ces tus txiv neeb ntawd, tus txiv yawg ua neeb ntawd na yom, nws thiaj tau hais rau tus phauj hais tias, yuav tau kho na, kuv muab tawm teem rau hauv no lawm, kom luag tsis txhob los ua li ntawd rau koj lawm. Nim no yog tias peb hnub tom ntej no koj tsis npau suav li qub lawm, koj tej khaub ncaws tsis ploj lawm no ces yuav tau nrhiav tag neeb kho kom sai. Nws kuj tau hais li ntawd rau tus phauj laug na, ces tus phauj laug kuj tu siab kawg nkaus, vim hais tias cov me nyuam ntawd tsis pab tus phauj laug li. Ces tus phauj laug kuj tseem tso dag rau peb hais tias me nyuam tsis pab ces ua siab mus nrog poj ntxoog nyob, nws kuj tseem hais tau tso lus dag li ntawd na yom. Ces tsis paub yav tom qab no nws kuj mus kho kho tau li cas lawm. Ces kuj ntsiag to lawm thiab, tawm rau xyoo no na kuj ntsiag to nws rov mus ua liaj ua teb los nws rov mus ua rau pem nws lub qub zog es nws nrog nws tus txiv ntawd lawm, kuj ntsiag to lawm thiab kuj tsis hnov dab tsi lawm yom. Ces kuv thiab tsis tag li ntawd nyob rau ntu kev kiag ntawm no na, xyoo tag kiag no, thaum es tus phauj laug npau npau suav thiab nws los hu tus phauj laug li ntawd yom. Thiab xyoo tag no nws nyiag nyiag cov khaub ncaws li kuv tau qhia tham tham tag rau nej ntawd yom. Ces kuv kuj tau, cov txiv neeb txiv yawg lawv kuj tau hais rau kuv tias kom ntuas thiab kom nws nyiag tom mab tom suav es thiaj li muaj tshiab muaj ntau yom. Ces kuv kuj tau ntuas li ntawd los tas zog lawm yom. Ces kuv tawm rau tsev no ib tog xyoo rau xyoo no ces kuv cov kuj tsis ploj lawm yom, thiab kuv tau tawm tsev los kuj tsis ploj. Ces kuv cov niam pog thiab cov niam hlob lawv, kuv niam pog lawv cov niam hlob na yom, lawv peb leeg kuj tau tuaj mus tab laj na. Niam pog lawv nyob lub tsev tom no, lub tsev tom no thiab lub no na, ho tus niam pog lawv tus niam hlob nyob lub tsev nqeeb tom no yom. Ces lawv tuaj txog kiag ntu kev ntawm no, ces tus niam pog yau thiab tus niam hlob ntawd nkawd mus kiag txog ntua rau pob nram ntu kev loj kev tsheb ntawd lawm yom. Ces tus niam pog hlob nws kuj tseem txog ntawm tus qaib no, ces nws kuj tseem tau hu kiag ib lub suab thooj nkaus tus phauj Maiv ntawm no, nws nyob rau lub tsev, tus phauj laug nyob rau lub tsev es nej pom qhov no na yom. Hu kiag ntawm qhov rooj no tuaj hais tias, Nej mus tab laj los tos kuv thiab, hais li ntawd. Ces kuv niam pog hlob na yom, nws kuj txog ntua tus qaib no, nws kuj rov qab kab kiag teeb tig loo los rau pem, nws kuj tsis tau kab teeb yom, nws kuj hais tias, Nyab Maiv, koj mus tab laj thiab los? Pais lawm, tsuag peb mus lawm, peb tsis tos koj. Kuv niam pog hlob kuj tseem tau hais kiag ib los li ntawd na. Ces nim no ua cas nws mam li laim kiag teeb los ua cas tsis muaj ib tug tib neeg li. Lawv yeej pw ntsiag to xwb, sij hawm ntawd lawv mus li thaum 2 moos tawm yav kaj ntug ntawd na, ces lawv mus ko taw mus xwb yom. Ces ua cas niam pog hlob rov qab laim teeb ob peb lwm los ua cas tsis pom li. Niam pog hlob rov qab hu kiag tias, Nyaj Maiv, koj twb yuav mus tab laj ua cas ho tsis tuaj mus? Mus, tsuag peb mus lawm. Ua cas qhov rooj los tsis qhib ho kaw nti xwb, tsis muaj ib tug neeg li, ntsiag to xwb. Ces niam pog hlob mam li poob siab nthav, niam pog hlob, Ua cas Nyaj Maiv twb hu kuv ua cas ho tsis pom li? Ces mus caum rau tau ob tug niam hlob nram no, nram kev poob rau nram no lawm. Nkawd nyob nram tos niam pog hlob. Niam pog hlob kuj tau tham rau nkawd tias, Ua cas phauj Maiv twb yuav mus twb hu kuv ntawd ua cas ho tsis mus ne, ho tsis tuaj li? Ces tus niam pog yau nws kuj tseem thiab tus niam hlob nws tau hais rau niam pog hlob hais tias, Koj es lam tau lam teb xwb es hu tib nyuag suab li ntawd xwb es koj cia li teb, xyov puas yog neeg os, Nyaj Maiv twb tsis los teb los lawm, Nyaj Maiv pw nram teb lawm. Tus niam hlob thiab tus niam pog yau tseem tau teb ntawd rau tus niam pog hlob na. Pog hlob niam, Yog li os, Nyaj Maiv niam pw nram teb tsis los ntag. No ces nkawd kuj tias, Peb los nyob nram teb hos nws twb tsis los lawm. Hais li ntawd lauj, ces lawv kuj tau mus tab laj los, tus niam pog hlob nws kuj tau tham rau peb sawv daws thiab yom. Ces peb kuj tseem tau hais tias tej zaum yog tus poj ntxoog ntawd sawv daws ntuas ntuas hais tias kom mus nyiag rau tom mab tom suav, mus nqa tom mab tom suav es nws thiaj li tau tshiab hnav, tau tshiab coj mus cia. Es tej zaum ntshe nws kuj nrog lawv mus nyiag tim tab laj lawm los kuj tsis paub lauj yom. Ces qhov xov xwm tham poj ntxoog no kuv kuj tau tham ob peb zaj lawm na. Tab sis mas nws ntau ntau qhov na yom, ces yuav muab tham tsis tag li ces kuv thiaj tau tham rau ua ob peb ntu li no los yom. Ces qhov twg los ntu twg los kuj yog ntu tshiab, nws kuj tsis yog ntu qub tas mus li yom. Txuas ntxiv no mus yog hais tias kuv mus pom nws tso khaub ncaws tsheej pawg thiab yog pheej rov nyiag khaub ncaws thiab neeg pom no kuv kuj mam li rov qab muab coj los mus tham rau peb ib tsoom mloog sawv daws tau paub tau pom dua na. Yog hais tias muaj ntxiv mus no yuav mus mam li mus thaij kiag qhov chaw no rau nej saib yom. Yog poj niam xwb ces kuj tsis kam mus thaij lauj yom, tsuas thaij tej ze ze ib ncig zos ntawm no rau nej tau saib tau pom xwb yom. Sawv daws nyob zoo.